Teie see on Messi Express. Saate toob teieni Kuulbet. Tere, kallid sõbrad! Tere! Me oleme nii kaua ära olnud, et ma ütlesin Janellele, ma ei oska enam teha. mitte selles mõttes, mul ei ole mitte kunagi olnud rääkimisega probleeme, to be honest. Nagu ma alati koolis see, kes kõne pidas. Olid või? What about you? Ei no, tegelikult me oleme olnud siin päris pikal puhkusel nüüd, millal me viimati filmisime, ma ei tea. Aga me filmisime eelmine aasta? Jaa, eelmise aasta alguses, ehk täpselt 2 kuud on ma just möödas. Ja mis see eelmise aasta alguses? Ei nagu detsembri alguses, sorry. See on nagu aasta on actually. Jaa, mega pikk aeg on olnud vahepeal, kes teab juba, siis meil on väiksed muudatused olnud koosseisu osas, nagu te näete, siis me oleme 2 täna siin diivanil. Mitte ainult täna, vaid ka edaspidi. Võib-olla Ketriin veel ilmutab ennast kunagi suve jooksul siia, aga noh, eks siis näha ole. Siis kui teil juhtub midagi ja tal on vaja kõiki update'ida. Jaa, täpselt. Aga ei, tüliga me lahku ei läinud, kui keegi hakkas seda üldse arvama. Aga saad aru, nagu, ma ei tea, miks, nagu vahet ei ole, keegi läheb lahku või keegi lõpetab suhtlemise või mingisugune eraldumine, ma ei tea, kuidas seda sõna öelda, on, siis kohe arvatakse, et on mingi beef. Jaa, Loki mulle kirjutasid kõik, kirjutasid, et mis Ketriiniga juhtus, kas te läksite tülli? Viskasime ta välja. Kas te pole sõbrad enam? Nagu, ei midagi sellist, nagu me oleme väga head sõbrad ikka edasi. Me olime enne sõbrad, me oleme praegu ka. Jaa, siis me teeme 8 seda. Jah. Aga me oleme täna, nagu te näete, me oleme uues kohas. Nagu ikka. Alati me vist ütleme seda, nii, täna me oleme uues kohas. Aga me oleme siis seekord Taibohis, kelle jälle on juba see koht tuttav. Nad on nüüd uue koha peal. Ma ei olnud siin varem käinud muideks. Ma ei olnud ka. Me tulime siia, vaatasime seda locationit ja mõtlesime Janellega, et tavai. See on süke kirju. See on, jaa. Ma ei tea, see kuidagi mõlemil hittis kohe see, et tavai, et siia me jääme. Siia me jääme nii kauks, kui jääme. Mis veel on uudist? Nagu te juba näete, kas sa tahad ise presentida? Meil on sponsor. Meil on peatoetaja. Lõpuks. After all this time. Jaa. Ei, tegelikult me tahtsime lihtsalt point outida sulle, et ma ei tea, võib-olla nagu see ka, et sa nüüd tunned, et see on mingi legit värk. Jaa, et me ei tee enam mingi... Jaa, et kui sa saad, nagu see on nagu ühtmoodi nagu tunnustus on ja, et selline nagu nii suur nimi nagu Kuulbet toetab meid ja... Jah. Ei tegelikult suht palju meil nagu, kui ma tegime eelmine aasta, siis ma tean väga paljud küsis minult, et kas nagu kas teil toetab keegi ja nagu kuidas teil saag on, siis tegelikult nagu te ei tea, nagu, mis hassel nagu käis. Ei, ma esimene küsimus on see, et kas te teenite ka seal midagi. Ja siis ma iga kord olin nagu nii tüdin näoga, vaatasin otsa ja ma olin nagu mingi in this economy, nagu, mida sa arvad? Ei, aga tegelikult see nagu tegelikult see on üliraske, nagu, kui sa ei ole nagu just kuskil realitis olnud või ma ei tea, kui sa ei ole endale mingit nii-öelda suurt nime teinud, no ma ei tea Eesti mõttes suur, mis on üldse, on ju. Aga nagu, kui sa oled reaalselt nagu mitte keegi hakkad tegema mingit podcasti, sa ei ole veel mingi YouTube channel, vaata mingit daily vlogs või midagi, siis on nagu tegelikult üli raske, sest et enamus kohad, noh, meil siin mõni koht ütles, et noh, et otsige endal sugar daddy'd ja noh, siuke juttu vaata. Tegelikult see on nii õudne. No see oli ainult üks vastus, mis tuli, kui me otsisime mingisugust koostöövõimalusi. Jaa, aga tegelikult me saatsime sitaks kirju, aga... Jaa, aga noh, siin me oleme, keegi ikka tahtis. Ei, tegelikult, jaa. Ma saan aru, et see on algusasi ja alguses ongi kõik raske. Nii et ma arvan, see esimene aasta oligi meie jaoks siuke suur proovikivi ja edaspidi on juba lihtsam. Aga ma mõtlen seda, et me alustasime aasta aega tagasi. Esimene episood. Nagu esiteks see, et kuna me olime 3 siis ja kõik oli mingid okei, me olime lubanud, et me teeme seda. Ja siis enam sa ei saad nagu öelda mingi, et lasen seal lihtsalt slaidida, on ja. Vaid sest, et meid oli 3, siis iga üks korda me olime mingi, noh, teeme, millal teeme. Ja siis niimoodi see saigi teoks. Ja nüüd, ma ei tea, ilmselgelt me oleme arenenud selle aja jooksul ja nüüd on sul kogemust, on ja me teame, kuidas asju teha või kuidas olla. Ja me tegelikult täiega saime õppida, vaata. Et alguses me olime täiesti rukki, et me olime nagu mingi, palju see esimene episood ikka on. Ja siis, noh,
nii ta läks ja siis me olimegi broke täiesti järgmised 6 aega, kuni me juba saime nagu aru, et ja tegelikult see ei käi niimoodi. Ja esimesed 3 episoodi, mis me tegime, üldse läksid täiesti aia taha ja need ei ilmunudki mitte kunagi. Ja, aga samas on iga asjaga niimoodi, kui sa alustad, et no ma ei tea, kas või mingi uus, ma nii hästi vaatan, Janjo vahepeal vahetas osakonda ja siis ta lihtsalt nutab telefonis, et see on nii raske. Ja nagu ilmselgelt ongi, nagu vahet ei ole, kui kohta sa lähed, kas on uus trenn, töö on ju, kool, nagu kõik uued asjad, millest sa ei tea mitte midagi, mis on täiesti normaalne, et sa ei tea, sa ei peagi teadma. Keegi ei ole mingisuguse skilliga siin. Eile ma vaatasin just pressi teadet, kes jälgib laskesuustamist, siis teab, et üks maailma number 1 on ja retire'ib ja siis ta seal oma kõnes ütles, et ta tegelikult nagu noor on ja see on kõigil üllatusena, kuna ta on nagu kõige parem üldse maailma tasemel või? Jah, ta on nagu maailma topiks. Et siis see tuli kõigi jaoks nagu šokina on ja siis ta seal kõnes ütles ka, et jah, et ma tean, et ma tegelikult oleksin võimeline veel nagu võitma sama palju medaleid on ja ma ei tea, maailmameistriks tulema, olümpiavõitjaks tulema ja ma tean, et ma seda kõike suudan ja ilma niimoodi, et ma ei pea trenni ka tegema, et mul lihtsalt on nagu nii heavy anne. Ta on lihtsalt talented või? Jah, okay. Aga nagu ta ütles see kõnes välja. Aga samas let's go nagu. Ja mõtle nagu kõik need mingid konkurendid, kes vaatavad, fuck jäävad, see vend läheb eest ära, nüüd on minu võimalus on ja. True. Aga siis samal ajal sulle öeldakse nagu mingi sorry, sa oled nii siit, nagu sa võid nii palju trenni teha, kui sa tahad. Aga sa ei ole kunagi nii hea. Ja, kui ma teen comebacki, siis ma ikka sõidan mööda, sest et... tegelikult see on suht aus. Ei, mad respect nagu, et tal oli mune seda öelda. Ei, aga samas... Aga need on vähe. Jaa, aga ei, nagu selles mõttes uued algused on alati rasked. Igal, meil on nüüd uus aasta ka, no Peps, mis su lubadused on? Kas sa üldse tegid või? Ei, ma ei teinud see aasta mingeid lubadusi. Tead, ma ei tee ka lubadusi. Tead, mis ma ei tea, need ei lähe, nagu ma pigem, ma ei tee nagu lubadusi, vaid et ma pigem olen nagu, et nüüd see aasta ma tahan panna nagu mingid eesmärke, ma tahan seda teha või ma kindlasti teen seda. See on tegelikult aus. Ma ei tea. See on nagu pigem see, et sul on nagu mingid goalid, mitte nagu mingid lubadused. Ja nagu kuidagi lihtsam on minu arust mingeid eesmärke täita, vahet ole, kuidas sa täidad. Et kui see, et sa paned nagu mingi lubaduse nii hea tava iga päev. Käin trennis, kell 7. Jah, täpselt, või ma ei tea, et ma nüüd hakkan taimetoitlusega, nagu et see on nagu veits see, et sul ei ole nagu eesmärki, vaid sul on lihtsalt üks järjepida nagu mingi ülesanne täitma. Ei, see on nagu, see läheb veits liiga tööks ära minu arust. See on täpselt see, et... Ja sellepärast enamus kütivadki. Ja mul on ka täpselt siuke tunne. Ja ma sain endale autojuhiload lõpuks. Jaa, see on väga big thing. Nagu see on mega, nagu teate, kui Janelle kirjutas mulle, et tegi ära, siis ma lihtsalt mõtlesin, ma olen nagu mingi proud mama. Nii tubli! Ei, aga tegelikult, kui te teate, et Tallinnasse lubade tegemine on tegelikult ülimalt heavy töö, nagu ma alustasin eelmise aasta augustis, ma panin ennast kirja, siis ma hakkasin seda teooriat tegema, siis ma hakkasin sõidutunde tegema. Tegelikult ma sain nagu detsembriks kõik asjad tehtud. Muidugi ma pidin sitaks lisatunde võtma, sest et mu sõiduõps ütles, et ma ei ole veel piisavalt hea, on ju. See oli nagu nii devastating. See oli lihtsalt nii devastating, ma olin nagu mingi, et oh my god, ma ei saagi siit mitte kunagi ära. Aga siis detsembris üks sõidutund ütles, et tavai, et ma luban sulle nüüd arki, et sa sõidad juba nagu piisavalt hästi, siis ma olin nagu fuck ja. Aga need argi järjekorrad Tallinnas, no minge, see on lihtsalt õudne, nagu ma otsin 6 aega täpselt, vaata, ma kirjutasin sulle, ma ei mäleta, millal ma kirjutasin, oligi vist täpselt 6 aega, niimoodi, et ma kirjutasin detsembri keskel, ma olin nagu et mul on 13 jaanuar aeg. Ja teate, mis on kõige naljakam, et see 13 jaanuar, kui see päev kätte jõudis, siis ma leidsin hommikul 5 euri maast. Nagu lihtsalt, see lihtsalt, nagu seal ei räigelt inimesi ümber. Nagu ma ei mäleta, millal ma viimati olen maast mina ka, ma ei ole mitte kunagi. Ma arvan, see oli krooni mul oli muideks krooni aeg, kui ma raha leidsin maast. Ja see oli nii veider ja see oli nii palju inimesi, kes kõndisid selle 5 ümber. Ma mõtlesin, kui see on mingi social experience ja mina see taun olen, kes selle 5. Ja siis mingi kaamerad jooksevad mingi. Siis on küll nagu piinlik, ma mõtlesin suva, raha. Ja võtsin selle 5 üles, ma olin nagu tavai, et see on mõne 5 ja Loki oligi, sest et nagu too hommik ma tegin veel sõidutunni, see läks mingi mega hästi, siis mu sõiduõps oli mingi tavai, et 85%, et sa teed seal kõik ära, on ju. Et ma mingid lollavigu ikka tegin, aga ma sõitsin oma selle eksami ajal põhimõtteliselt samat ruuti nagu
ja ma lihtsalt nagu teadsin juba kõiki kohti, kus ma olin juba hommikul vead teinud, et ma ei teeks neid uuesti ja ma lihtsalt nagu yes. Aga anyways, ma soovin kõigile edu, kes hakkavad üldse Tallinnas luba tegemast, et see on nagu heavy ja ma lihtsalt loodan, et teete esimese korraga ära. Mul õde tegi ka Tallinnas, aga ma ise tegin Tartus. Tartus on mingid imelikud liiklusmärgis minu arust, seal on nagu... What? Ma ei tea, ma käisin millalgi, seal oli mingi imeliku kujuga, ma ei saa midagi aru, ma ei nagu, mis asi seal... Nagu vaata, terves Eestis on täpselt saal liiklusmärgis. Ei olnud, seal on teistmoodi. Seal oli nagu, vaata need leinimärgid, vaata, mis lein, kuidas läheb. Need on imelikult tehtud, ma ei tea. Ei, seal on, ma tean. Võib-olla ma ei ole ise tähele pannud. Ja võib-olla sellest harjunud. Ja ühes selles keskkonnas siis on nagu suva, aga me kusjuures rääksime vaata nendest summadest ka. Oh my god, jaa, nagu, kindlasti kõik huvitab. Ma ei mäleta, mina tegin, siis kui ma 18, enne kui ma 18 sain, siis ma hakkasin tegema, ja et ma oleksin... Millal see oli siis? Oota, ma olen praegu. Oota, mis aastat sündinud? Ma olen 23 praegu. 2001 on sündinud. No siis see oli 2019. Jah, et siis ma tegin need load. Noh, ma ütlen, siuke rafli läks, ma arvan, siuke 6 sotti. See on tegelikult nagu väga wild, et see summa nii madal on. Ma arvan ise, võib-olla, noh. No umbes nagu rafli. Ma arvan, et 6 sotti oli selline siuke keskmine, mis sinna alla pandi. Ja no ma tean, et mul nagu õel nüüd juba on ju, kui ta tegi eelmine aasta, tegi lube, siis tal oli juba mingi 1000 ja palju sul läks? Minul läks 1500. Aga inimesed, kui te võtate ette endale seda, nagu see on, it's all fun and games on kuni see raha maksmiseni asi jõuab. Kuni see raha maksmiseni jõuab ja nagu eriti veel, kui pead mingisuguseid lisatunde või asju võtma, nagu see on heavy. Nagu mõelge hoolega, kas teil on vaja lube. Nagu sellepärast mul läkski nagu nii kaua nendega, et nagu mul ei olnud seda raha nagu kunagist vaba raha, et tavai, et nüüd mul on, et ma saan nüüd teha. Ja siis ma lihtsalt, ma ei tea, lihtsalt eelmine aasta üks hetk oli nagu tavai, et mul on mingi summa nagu raha kõrvale pandud, et siin on nagu variant, kas ma lähen reisile sellega või ma teen need load ära, siis ma nagu, kurat, ma ei taha olla nagu kunagi mingi lapsevankriga bussis nagu fuck that. Nagu. Siis ma nagu, ma teen need load ära ja ma tean, et mul ei ole niikuinii ja mul ei teki enam seda vaba raha niimoodi. Ja pluss see, et keegi saa sul neid lube nüüd ära. Okei, unless sa hakkad mingi liiklushuligaaniks on ja. Siis ma olen lubadest küll. Seda kunagi ei tea. Aga vähemalt keegi nagu ei saa sult neid ära võtta. True, seda küll. Et nüüd on tehtud. Sa ei pea sõitma 10 aastat jumala eest. Aga need on vähemalt olemas. Jaa, täpselt. Aga nagu, ma ei tea. Vähemalt sul on selle aasta esimene eesmärk ja täidetud. Üks on maha kripstud, aga ma ei tea. Mul nagu need eelmise aasta nagu eesmärgid jätkuvad suht, nagu ma mõtlesin, et mis eesmärgid on räägimas? Ma ei tea, nagu eelmine aasta ma hakkasin suht trennis käima normaalselt jälle nagu aasta lõpus. No jah, mingid ajad on ikka, et käid vähemast, et aega nagu, kuna ma käin nagu graafiku järgi tööl, et mul ei ole nagu esmaspäev reede mingi 9-5 või midagi. Kuna mul on graafiku järgselt, siis ja mul on nagu nii pikad tööpäevad, et kui mul on 12 tundi ja olen tööl, siis ma ei lähe nagu 8:30 või 9 trenni, sest ma olen lihtsalt nagu nii kurnatud, mis ma teen juba tööl mingi 10 000 sammu easy ära nagu. Ja tegelikult, kui sa nagu mõtled, et see on nii väike ala, kui palju ma seal nagu kõndima pean, see on nagu tegelikult väga rets. Ja siis sellepärast ma juba ei viitsi ja ei jaksa ja ma tahaks nagu kodus süüa juba siis teha ja siis on juba kell nii palju, et ma lihtsalt ei jõuaks. Aga ma arvan, et trennis käia, no toituda võiks ka paremini. No see on alati siuke, et vaata, no eriti nagu siukse töö peal, nagu mis ma teen on see, et tahaks midagi kiiret vaata. Ja siis oledki mingi, okei, ma söön täna õhtul mingi Mäkki või ma tellin endale Wolti. No see Wolt on täiesti nagu... Ma ei tea, mul lihtsalt läheb nii palju raha sinna, see on täiesti ebareaalne. Nagu. Oh my god, ma canceldasin enda selle... Subscription ära või? Jaa, canceldasin. Ma juba eelmine aasta, ma jätsin selle halva tava eelmisesse aastasse. Ei, ma ei saa seda ära canceldada, nagu kas ta liigu palju seda. Okei, ma cancelasin ära, sest ma mõtlesin, et tavai, et nagu... No muidu on see, vaata, et kui sul on see, kõigile on see plus features, nad teavad, et sul tulevad eraldi nagu need plussi, pakkumised ja offerid on ja... Ja siis sa äkki mingi, okei, tavai, väga hea, et mul on see pluss, kohe langed selle ohvriks. Ei, aga see ongi. Ja siis Woltid nagu seda automaatselt. Sest et nüüd näiteks, kui ma vaatan seda Wolti ja siis vaatan, nagu, mida ma mingi tellin, esiteks ma vaatan, nagu, mis on nagu close by on ja mis on ümberringi ja siis kui nendest nagu midagi ei sobi,
siis raadios läheb nagu aina suuremaks ja siis tuleb see delivery sulle ka ja siis sa mõtled mingi, vaata, võib-olla tead, mul on nagu pood nagu 2 sammu seal, vaata, ma lähen. No sul on tõesti pood 2 sammu seal, nagu mul on ka tegelikult. Aga tead, mis mul seal Voltplussiga on? Mul on nagu esimene, mis alati tuleb, on Mac, nagu esimene. Ja kuna meil on nii lähedal Macile. Tal on see algoritm. Ei, konkreetselt, mul on Mac, Hess. ma ei jõua nendest 2 tavaliselt väga kaugemale. Ja siis ma lihtsalt tellin 1 või teist nagu. See on mega halb harjumus. Tead, mis ma tahaks veel teha? Ma tahaks rohkem ise süüa teha. Nagu... Ja sa võiksid tõesti. No ma ei oska lihtsalt. Aga ma tean täiega, mida sa tunned, nagu ma olen elanud, ma ei tea, kui kaua üksinda, ma alles hakkasin süüa tegema, ma arvan, mingi siuke aasta aega tagasi või? Jah. No 1,5 aastat tagasi hakkasin ise süüa tegema. Vaata, minuga on see, et kõik ütlevad, et sa ei saa olla söögi tegemises halb. No ikka saan küll. Vaata, ma isik nagu, mul ei olnud kunagi küsimus sellest, et ma oleks halb, on ju, nagu hell no, keegi ütleb mulle, ma olen söögi tegemises halb, nagu ma olen väga hea. Lihtsalt ma ei viitsi, nagu see ei huvita mind üldse. Ja vaat, see on ka, vaata, ma olen juba sellepärast, nagu ma ütlen, et ma olen halb. Sellepärast, et nagu ma oskan nagu retsepti järgi süüa teha, nagu kõik oskavad retsepti järgi teha. Aga nagu see retsepti otsimine, see on juba räige hassel, siis ma vahin neid kõiki, on ju. Ma nagu, seal on see asi sees, ma väga seda ei taha, on ju. Tegelikult mind see üldse ei isuta, nagu see on nii pikk protsess, et ma ei viitsi mingi 2 tundi seal köögis istuda. Jaa, täpselt, nagu mu arust see söögi tegemine ongi alati olnud üli suur hassel. Nagu ma mäletan nii hästi, kuidas mingid sõbrad ütlesid mulle, et sa ei saa kunagi mehele sellepärast, et sa ei oska süüa teha. Et sa ei oska süüa teha, vaata, nagu, et sa pead tegema oma mehele süüa. Siis ma mõtlesin, mis asja sa räägid, vaata, et see nagu ei ole, see ei ole kunagi argument. No siis äkki mul on nii rikas mees ja meil on private chef nagu ja keegi, no me ei tee lihtsalt süüa nagu. Nagu söögi tegemine on lihtne, nagu kõik saavad sellega hakkama ilmselgelt. Ja muidugi. See on, ma ei tea. See on lihtsalt skill, mis vajab harjutamisprolli ja ma arvan, ja lihtsalt retseptid. Täpselt, ja ma arvan, et tegelikult seal on see ka vaata, et kui sa nagu ühte asja mitu korda teed, sul lõpuks teed juba seda veits kiiremini, sest mul võtab esiteks juba see aeg, et ma lugema vahepeale mingi nagu stoppima kõik asjad, et lugeda, siis ma hakkan edasi tegema, siis ma jälle loen, et nagu sellega ka, aga nagu mingeid asju ma ikka oskan teha, aga ma ei tea, võib-olla see kuidagi ei ole lihtsalt veel minu ting, võib-olla kõige vanus on juba seal. Mis veel eesmärgid olid? Ma ei tea, söögi tegemine. No süüa võiks teha, trennis võiks käia. Tegelikult nagu, ega ma ei tahagi väga rohkem endal neid panna, sest mul on siuke tunne, et kui sa paned endal neid nii ka palju, siis sul on aasta lõpus nagu mingi fuck, et nagu ma jõudsin mingi 2 nendest ära teha. Minust pigem vähem ja kui sa need nagu eesmärgid ära täidad, siis sa nagu saad ju alati endal neid juurde panna. Okei, kindlasti üks eesmärk on see, et jälle reisida, on ju. Et pigem nagu uusi kohti näha, sest reisid on alati tore ja minust see nagu moment, kui sa jõuad siit Eestist, nagu lennuk tõuseb ja sul lihtsalt nagu kõik mured jäävad nagu niimoodi taha, nagu täpselt, nagu mul on iga kord niimoodi, et kui ma nagu saan siit ära, siis mul nagu kõik need probleemid jäävad kuidagi siia ja kohe, kui see lennuk hakkab tagasi maanduma, siis jookseb tagasi mulle pähe ja ma nagu mingi, et okei, et ma pean jälle hakkama nende argipäeva asjadega tegelema ja nagu see on nii hevi kuidagi, ma ei tea, sul ei ole samamoodi või? Vaata, nagu kindlasti mul on olnud mingi hetk niimoodi, et juba see, kui sa saad lennujaama, vaata, siis see on nagu okei, nii davai. Siin on nagu hoopis teine... Safe space. Vaata, nii palju on neid mingi meeme ka, vaata, et lennujaamas nagu ei kehti mingid reeglid, nagu sa võid mingi hommikul kell 6 minna tellida šampust. Keegi ei saa charge'i sinna. Ja või süüa mingi Maci, vaata, see on nagu no judgment ja ole milline oledeks. Et see on alati nagu kaasas käinud, kui reisin, aga pärast seda, kui ma töötasin lennujaamas, siis see muutus nagu minu jaoks päriselt. Või noh, vaata see, et kui sa mitte iga päev, aga noh, ma ei tea, nädalas 4-5 päeva oled seal terminalis, käid ringi, saadad inimesi reisile, siis sa oled nii nukker, sa oled võtke kaasa. Siis on kuidagi nagu see, et see on nagu nüüd mu töökoht. Et see ei ole enam see fun koht, kus sa lähed. Sest et kui sa oled seal tööl, siis sa vaatad neid asju teistmoodi. Siis ma vaatan, et keegi joob seal, siis ma olen mingi vabandust, aga nagu mingi, davai, ta joob ennast täis. Siis ta tuleb mu lennule, siis ta hakkab seal laamendama ja siis ma pean sellega tegelema, ma pean politsei kutsuma, võib-olla pean ta ära saatma, on ju. Või ma ei tea, tuleb jälle mingi maakas sinna, teeb mingi pomminalju, on ju, siis peab pommirühma välja kutsuma, nagu kas sa saad nagu palju siukseid asju oli või? Jah, või siis see kõige parem. Aga kas te peate kohe kutsuma selle peale, kui keegi teeb pomminalja või? Jaa, sul on nagu hädaabinupp. Päriselt või? Ja siis nagu saadetakse häire
lennujaamas. Ja mingi pommirühm jookseb kohale või? Nagu pommirühma läheb siis häire nagu edasi, aga ennekõike siis läheb sellel politseile, kes nagu töötab lennujaamas. Tavai. Et väga palju on olnud ikkagi siukseid piiramisi ja no ega siin tõstetakse maha, sa ei lähe sinna reisile kuskile. Ma nii hästi mäletan, kuidas üks meesterahvas tegi nalja ja ta naine lihtsalt tahtis ta maha lüüa. Nagu. Päriselt? No, kas sa teevad nagu kõva häälega selle nalja või nagu, kuidas see juhtub? Nad tulevad sulle sinna ja siis nagu küsid nende käest, et kas... Ma töötasin siis nagu selles check-in ja boardingu agendina. Ja siis noh, mis protseduurid on, küsimus on ju, et kas sul on mingisugused akud, elektroonika. Ja, no see on stokikas küsimus on ju. Ja siis ta ütlebki selle peale mingid, et mul on seal mingid pommid on ju. Ei ütle. Ja siis pärast seda on nagu mingid, ma tegin nalja on ju. Aga nagu... At this point, kas sa teed nalja? Vaata meile öeldakse, et isegi kui see on nali, aga kui keegi ütleb juba seda sõna, siis sa pead välja kutsuma. Ja see oligi niimoodi, sa vajutad seda nuppu. Ja siis... Oota, aga sellest hetkest, kas nad lähevad ikkagi edasi juba läbi väravata või? Ongi see, et kui ma vajutan seda nuppu, siis ma tean, et kuskil siuke, ma ei tea, minuti jooksul on... Nii kiirelt või? Need inimesed... No vaata, lennujaamas on endal ju see piiri PPA on seal. Ja, muidugi. Et siis nagu need inimesed tulevad esimesena, on ju. Ja nad tulevad terminali teisest otsast, meil on nii väike lennujaam, et nad jõuavad sinna tegelikult kirjemini kui 1 minutiga. Aga siis sa üritadki, ma ei tea, aega vaata võita, on ju, nagu mida palun andke siis mingi dokumendid, on ju, ja siis arvuti taga klõbistad midagi. Nagu nii palju on olnud siuksed, ma ei tea, mingisugused kahtlaste fake dokumentidega või no ongi nagu pommi asjad on nagu ühe taga. Et võib-olla see, kui sa nagu koged kõiki neid asju seal lennujaamas, siis sa oled ise nagu nii... Mindset on teismoodi juba. Jaa, või sa on nagu nii aware, et mis inimesed siin tegelikult ümberringi on. Okei. Et noh, väga palju oli siukseid tööpäevi, kus ma ei tea, said järsku teada, lennujaamal tehti mingi pommiähvardus, aga siis saad rõõmsalt töötad seal nagu. Ega meile ei räägid seda kogu aeg. No ja vaata, sa ei saa seda mingit massipaanikat tekitada. Muidugi. Kuule, ega kui seal mingi tuletõrje häire läks käima, siis kõik vaatad ringi ja siis joovad edasi. Aga tead, mis on või? Mul on siuke tunne, et tuletõrje alarm on mingi universal experience. Mitte keegi ei tee kunagi sellest välja. Ma ei ole mitte kunagi vist teinud, ausalt öeldes, välja arvatud VA, kui ma olin mingi põhikoolis ja kõiki nagu õpetajad see viisid nagu vägistatud klassist välja. Aga tead, et see on ka õppus? No see ongi õppus, aga nagu other than that, ma ei tea, ma põlen lihtsalt ära sinna sisse, siis I guess nagu, sest haiglas on ka ülitihti nagu mingid patsiendid nagu lähevad lihtsalt vastu seda nuppu või nagu mingid siuks, nagu mingi X asjad juhtuvad ikka nagu on ju. Aga samas tänapäeval on nagu nii võimas tehnika, et sa saad kohe aru, kas see on nagu fake või ei ole, et sul läheb mingi muud andur ikka käima. Jaa, aga siis ongi see, et nagu ikka me nagu haiglas ka nagu me tavaliselt ootame ikkagi nagu mingi hetkeni, et see ei ole see, et sa kohe esimese nagu selle peale hakkad nüüd hullud kurat inimesi kokku pakkima ja tavai lähme õue on ju. Aga siis ma mõtlengi, et nagu okei, mis nagu kas või kodus, et mis hetkel ma päriselt nagu olen nagu, et okei, ma lähen nüüd päriselt välja, sest et ma ei tea. Ma vist kodus ei ole kordagi läinud, aga kusjuures töö juures küll sügisel, ma mäletan, oli see tuletõrje alarm. Ja siis me mõtlesime ka, nagu korraks kuulasime, vaatasid, on ju inimest keegi ei liiguta, siis teed rahulikult. Nagu mingi, ma ka ei liiguta siis. Ja teed rahulikult tööd edasi, on ju, siis see administraator tuleb nagu kõik välja, siis on mingi, okei, tavai. Ja siis nagu meie tiim alati oli siuke, kes, ma ei tea, pärast lõunat nagu hakkasid esimesed inimesed ära minema, on ju, et lihtsalt pidid oma arvuti kaasa võtma, siis pärast lõunat olid nagu, jaa, tavai, ma ei tule tagasi, on ju. Võib-olla seepärast Nordica läks põhja. Aga siis ma nii hästi mäletan, et oli see administraator oli nagu mingi, kõik välja, vaata, siis me lihtsalt vaatame 2 sekundit üksteisele otsa 4 käsi olema, on ju, siis mingi tavai kähku, arvutid, kotti, joped, sellega kõik asjad kaasa, nagu rohkem tagasi tulevad. Tead, mis ma olen mõelnud ka, et mis on nagu asjad, mis sa võtaks kaasa, kui on nagu päriselt siuke situatsioon, et tavai, et kodus või? Jaa, nagu kodus. Oi, kodus oleks hevi. Nagu ma tean, ma mõtlen ka aega, et kodus oleks mega hevi. Ja tead, mida ma kardan kõige rohkem, et jumal täna tulnud mul mingit lemmiklooma ajale. Nagu mõtle, kui mind ei ole kodus ja mul on mingit lemmikloom. Ei, ma ei suudaks. Võt see ajaks mind pööraseks nagu päriselt. Ma nii, nagu kunagi, kui mul oli lemmikloom, siis ma täiega mõtlesin sellele. Et nagu mõtle, kui mind ei ole, siis nagu kõik asjad nagu, ma ei tea isegi, mis tehakse siis, nagu, kui mu kõik asjad ära põlevad koos mu korteriga nagu. Nagu ma saan kodukindlustused või no praegu vaata LA-s on need suured põlengud on ja mõtle, nagu nii paljude majad on täiesti maatasa. Nagu kõige rohkem oleks kahju, ma arvan, mingisugustest
sentimentaalse nagu ja väärtusega asjadest ja mingi pildid. Ja fotoalbumid. Sest meie vaata generatsioon oli veel siuke vaata, et meil on need pildialbumid, aga aga nagu nüüd järgmistel enam muidugi ei ole. Ilmselt ei ole, kõik on pulga peal kuskil pilves on ju, kõik on safe. Nagu täiesti on ülismart, sest tegelikult see on low-key parem. Sa lähed, on ju. Aga ma tean, näiteks minu ema jaoks on hästi väärtuslikud ja ta on nagu rentinud nende jaoks mingisuguse eraldi koha, kus mingi boks saab rentida mingisuguseid bokse ja ta on kõik sinna ära pand, et neid kuskil ei ole nagu saada, et need on reaalselt nagu nii väärtuslikud. Mul on vist suht sama, aga tead, ma ei tea, kas ma selles situatsioonis isegi mõtleks selle peale, et nagu neid asju haarata, ma pigem mõtleks nagu telefon, rahakott, ma ei tea, mingid paaride asja ja mingi ma arvan, dokument olekski see... Ja dokument, aga tead, mis meigi asjad nagu, sorry, aga tead, mis või? Nagu meigi asju sa kogud, vaata, mitme aasta. Nagu mina võin öelda, et mul on nagu mitu aastat vanad asju ka on ju, mis, mingi puuder nagu, mingi põsepuna ei kulu mul nagu 1 aastaga ära ju. Ma ei tea, ma ei tuleks elus selle peale, ma arvan, esimese asjana haaratama mingid meigi asju kaasa. Ma ei tea, nagu, mul oleks. Nagu ehted võib-olla, nagu mis on, ma ei tea, kuidagi pärandatud sulle või midagi, oleks minu jaoks see, mis ma haaraksin. Mul ei ole mingid kallid ehteid too niimoodi. Ma ei tea. Mida ma tahaks harata? Tegelikult inimesed mõtlesid peale üldse. Kusjuures, kui ma vaata pilootide koos töötan, siis me oleme nagu palju koos hänginud. Ja ükskord tuli ka teemaks see, et nagu nende mindset on kuidagi niimoodi, et kui sa lähed ruumi, et siis sa, või ükski uude kohta lähed, siis sa alati vaatad, kus kohas on varu väljapääsud, vaatad ümber ringi nagu mingeid ohtusi asju. Ta ütles, et tahad kuidagi nagu nende aju on hoopis teistmoodi. Nagu, et tavainimene, ma ei tea, sa tuled siia restorani on ja ma ei hakka mingi varu väljapääsu otsima. Kus kohas varu väljapääs on või kui midagi juhtub, vaata. Aga see on nii paranoiline nagu. Ma ei viitsiks nii ka elada, nagu see on too much. No ma ei tea, ma arvan, et see on nagu nende mingi ametiviga. Et sa otsid nagu mingisugust, et sa vaatad nagu mingi ohutust ja safety't. Ma ei tea. Ma ei tea, võib-olla, ma ei tea, kas kõik mendid, kui lähevad kuhugi, hakkavad mingi varu väljapääsu vahtima. No ma ei tea, sa oled meditsiinitööta, sa, ma ei tea, kaudselt mõtled mingite bakterite peale rohkem kui teised. Ei, ma ei mõtle üldse nagu. Ma ei tea, nagu, tead, mul on see, et nagu minu üks töö lõpeb siis, kui ma astun haiglast välja. Okay. Ja siis ma juba mõtlen teistmoodi. Et nagu ma ei võta nagu tööd koju kaasa või ma ei mõtle kuidagi teistmoodi, et see, et mul on selline amet, see ei tee mind selliseks inimeseks nagu. Ma nagu üritan hoida neid 2 asja ikkagi eraldist, et see lõpuks rikub su elu ära, vaata. Ja ma ei mõtle, et oh my god, ma olen nüüd ägedam kui teised, et ma töötan aena. Nagu ma täiega igatsen seda, sest et siis, kui ma lennamas töötasin, siis ma ei täpselt sama see, et tavai ma läheksin tegin enda shifti ära, on ja ja siis, kui ma sealt majast välja astusin, siis minu jaoks see kõik, vaata, mul rohkem vastutust ei olnud. See elu, nagu see töö läheb edasi seal, on ja. Aga siis, kui ma läksin Nordicasse tööle, siis oli see, et sa olid nagu sa oled nagu vastutav isik mingi asja eest. Ja siis oli see, et ükskõik kuhu koht, nagu alguses ma mäletan, mul oli rämme anxiety, et ma ei julgenud kuskile minna ilma enda arvutita, ma ei julgenud telefoni välja lülitada. Päriselt? Sest kogu aeg võis keegi helistada või kellelgi oli, et sa olid nagu nii... Tähtis isik või? Ma ei ütle nagu... President? Ja ma olin president, aga kuidagi see, et ma olin nagu nende jaoks hästi tähtis nagu tugipunkt, et kui mingit informatsiooni oli vaja või kui midagi oli valesti, mis iganes, siis kõik mu piloodid nagu helistasid mulle. Ja muidugi see on su enda see ka, et sa pead kuidagi nagu need piirid sättima, et sa ei oleks kogu aeg kättesaada või võtaks vastu võib-olla on ju nagu, ma ei tea, pärast töötunde õhtul hilja või laupäev-pühapäev. Aga kui sa ise nagu võtad, siis... Aga see on ka enda see, et sa pead oma nagu jala maha panema, vaata. Ma tahtsin just seda, sinu puhul ongi see, et sa väga tihti ei tee seda. Just sa nagu ei kehtesta enda jaoks piire. Et tavai, et siit mina enam edasi nagu ei tule teile vastu, vaata, et siit jookseb minu piir ja kui ta ei maksa mulle selle, siis ma ei tee seda lihtsalt nagu, et ma ei saa ju olla 24 tundi, 30 päeva kuust nagu selles tööl, see ei ole reaalne. Nagu see hakkab röövima, nagu sul juba vaimset tervist hakkab nii haiget selle all kannatama, et kogu aeg see stress lihtsalt ongi, sul nagu see lahku su kehast lihtsalt mitte kunagi. Aga ma mõtlen lihtsalt nagu, et nagu siukest asjad pealt ka nagu pange oma jalg maha, nagu kui kellelgi on veel mingi siuke töö, mis on nagu mingi 24/7. Aga see on nagu selles suhtes, mulle meeldib see, et see ei ole nagu rutiinne, aga tõesti.
noh, pärast seda, kui meil nüüd see firma kinni pandi ja nagu ma tundsin, et see töö... Kergendust või? Esiteks ma tundsin, et see töö teeb mind nagu halvemaks inimeseks, sest ma olin hästi-hästi närviline. Ma küll ei võit, ma nagu ei pannud tähele too aeg, et saaks närviline. Võib-olla see, vaata, et nagu need, kes kõige lähedasem, mul on mingi pere või... Nemad said selle... Nemad on selle, kes saavad selle nagu selle raevu või selle närvilisuse. Aga pärast seda, kui nagu rohkem seda tööd ei ole, et siis ma tunnen, kuidas ma olen nii palju rahulikum, nagu noh, ma ei tea, kõik on teistmoodi, aga ma olen nagu nii kaua olnud juba. Et sa hakkab vaikselt hulluks ajama. Jaa, et sa olen nagu mingi fuck küll, mul ei ole hommikul nagu mitte millegi peale ärgata. Vau, elul ei ole mõtet. Ja ma ei läheks nagu nii suurdi nagu mingi, ma olen nagu mingi masendunud, aga see võib-olla lihtsalt noore inimese asi, vaata. Et kui ma oleksin võib-olla mingi 50-60 ja mul on nagu tehtud asjad, on ju. Aga praegu ma olen pigem mures selle pärast, et oh my god, et ma ei tee neid asju. Aga nagu noh, mis su aasta lubadused on siis? Mu uue aasta lubadused on... Või no mitte lubadused, nii-öelda koolid siis ütlema. Ja, no üks eesmärk on kindlasti, ma otsin uue töö endale. Mõistlik. Ja. Kui kellelgi on pakkuda. Ja mulle juba pakuti, et tule, mis selleks küünetehnikuks vaatas. Ma nagu veel... Küünetehnikuks vist päris... Tead, mis see on? See on nagu nii heavy töö tegelikult. Ja ma ütlesin, et mad respekt, nagu ma seda ei suuda. Aga ja kindlasti ma tahaks nagu töö leida uuesti see aasta. Ja siis ma, noh, kindlasti messi hoidmine on üks eesmärkidest. Ja kindlasti nagu minu jaoks ka, et sellega nagu, et nagu, noh, me oleme juba ühe kooli jõudnud, okei, me saime põhimõtteliselt 1500 followeri on ju Instagrami ja nagu TikTokis on ka 1000, et nagu seda numbrit nii-öelda kasvatada või seda nagu nii-öelda episoodi vaatamiste nagu arvu kasvatada, et see oleks nagu mega tore, sest et me oleme nüüd nagu veits kinni olnud sellega, et see number nagu väga ei taha tõusta mingist vaata üle, et tavaliselt ongi, et see episood jääb kuhugi, et kui saaks selle nagu kõrgemaks, saaks minust nagu mega nice ja saaks juba nagu üks kool. Üleüldse, vaata, kuna nüüd me oleme kahekesi, siis me ikka oleme stressanud, on ju, et kuidas see kontseptsioon hakkab välja nägema, kas teile endiselt nagu meeldib see, et me kahekesi teeme seda või mida me nagu räägime. Et kindlasti see hooaeg saab olema teistmoodi. Aga jälle midagi uut vaata, kindlasti. Ja, nagu me loodame. Kõik on uus. Ja, et me nagu loodame, et te tulete ikkagi kaasa sellega ja teile meeldib, kuidas me edasi areneme ja kasvame. Ja ma ei tea, me loodame, kindlasti see aasta tuleb rohkem külalisi, sest me oleme rohkem, või nagu, kuidas ma ütlen, me ei mõtle nagu, ilmselt me mõtleme teie peale kogu aeg, on ju, aga pigem selle peale, et kuidas me ka saaksime paremaks ja kuidas me saaksime teile rohkem tagasi anda. Ja mingid teemad, mida meid ise ka nagu huvitavad, mida oleks nagu tore kuulata kellegi teise suust, et muidu me kogu aeg arutamegi siin oma vahel, et mingid, mina arvan nii, spekuleerime. Ega me nagu ise ka ei tea, mida me suust välja ajame, et nagu tahaks kellegi nagu spetsialisti vaata mingit kes nagu päris teab. Seda kindlasti nagu tulema rohkem, ma loodan, et teile meeldib see. Kui kellelgi on mingid ettepanekuid või mis iganes, siis kindlasti on teretulnud, aga vähemalt need, mis me oleme praegu mõelnud, need on ülipõnevad ja me loodame, et teile meeldivad need. Et we'll see. Jaa, kas see on kõik siis või? Ma arvan, et... Hetkel on seda juba... Tegelikult see tööasi on juba päris suur, vaata kool. Et kui nagu selle saab eest ära, siis ma arvan, sul kindlasti tekib neid juurde. Ja. Aga seda trennis sa juba käid nagu segane, nii et sul vist seda probleeme ei ole. Mul ei ole praegu midagi teha. Et see vastab käin. Aga väga palju inimesi käib praegu. No see on see uus aasta, uus mina. See on uus aasta, uued lubadused, kõik on trennis. Aga mis on väga tore? See on tore, aga tead, mis on tüütu? Lihtsalt nagu loogi ees ma tean, et nagu mõtet on gym'i minna, vaata. Ja mingid rühmatrennid on ka mega pukt. Vaata, aasta lõpus on nii hea minna, sa tead, et sa saad. Nagu muidugi välja arvatud see fucking Fusion Pilates, mis on alati mingi full estas. Ma ei tea, kuidas üldse inimesed saavad sinna trenni, nagu. Kuidas see üldse võimalik on? Ma ei tea. Ma näen alati, kui ma vaatan oma MyFiti äppi, et seal on nagu mingi, et
43 ja 18 kohta, mis ma mõtlen, et okei, et nagu kas see 43 tõesti loodab sinu saada või siis inimesed lihtsalt book ivadki kõik endal nädala täis ja siis nagu cancel davad ära või? Nagu, ma ei tea, oled sa käinud seal või? Ma olen käinud. Kuidas sa said sinna? Aga täiesti randomly, kui ma olen vaadanud trenne, keset päeva on ikka või hommikupoole on vaata suurem chance, sellepärast, et inimesed, ma ei tea, osad magavad võib-olla sisse või jäävad haigeks või tuleb midagi vahele, mis iganes. Et hommikul ja päeva pool on nii rohkem võimalusi. Kusjuures ma just eelmine nädal käisin Ketriiniga. See oli niimoodi, et ma käisin ta käest asju võtmas ja siis me arutasime, et võiks nagu mingi päev koos trenni minna. Ja siis ma võtsin selle äppi, MyFiti äppi lahti ja siis oli see Fusion Pilates oli just nagu lisatud sinna niimoodi, et seal oli 0,16. Mis asja? Ja ma mõtlesin, et kas see on mingi scam. See on mingi sign pigem, et nagu... Ma ei tea, ma mõtlesin just, et what the frick, et kas see on, kas on katki vaata, kuidas siin 0 on. Sest et tavaliselt vist on see, et pühapäeva õhtuti tuleb see uue nädala graafik. Eile muideks ma üritasin, mis see päev eile oli? Laupäev. Ma ei tea kunagi, mis päev, minu jaoks iga päev. Ma ka ei tea, sest ma käin graafiku järgi teile, aga eile huvitav ka see MyFiti äpp täiega clashes. Ma mõtlesin, et okei, et võib-olla sellepärast ma vaatasin pühapa hommikul, ma ei tea, millal nad nüüd panevad, sest see äpp lihtsalt ei laadinud ära. Võib-olla siis mingi crash. Aga nagu, jah, ma ei tea. Kuidas see on nagu? Ta mitte aeg huvitab, nagu ma kujutan ette, et suht paljud ei ole sinna trenni saanud, et nagu, mis see endast kujutab või nagu, mis see on? Aga seekord, ma olen käinud, ma arvan, mingi siuke 2-3 korda on ja. Kõik on nagu läbi juhus on lihtsalt jopanud. Ja siis, aga ma ei olnud nagu nüüd, ma arvan, ma käisin viimati millalgi suvel, eks. Ja siis oleme seal trennis. Siis üks vene tüdruk on treener on ja. Aga tal oli lihtsalt nii suur, nagu nii heavy aktsent. Et ma lihtsalt ei saa mitte midagi aru. Ma olin lihtsalt nii lost. Nagu ma lihtsalt vaatan ringi. Nagu ma olin kõige servas ka niimoodi, et mul oli nagu hea, et ma nägin nagu tervet ülejäänud saali. Ja ma lihtsalt vaatasin, mida need kõik teevad, aga ta lihtsalt rääkis nii naljaga, et ma üritasin kuidagi seda naeru kinni hoida. Aga kas see on nagu, ma mõtlen seda, kas see trein on nagu actually üli raske ka või? Kõige parem oli see, et ta nagu tahtis saada vedru on ja nagu et seal on see, et sa pead panema neid vedrusi kinni, et seda raskust on ju panna. Ja siis ta ütleb mingi, et ja vedru ja siis ma mõtlen lihtsalt, kuidas ma vetrun siin. Hakkasin juba mingi, ma ei tea nagu... Hakkasid juba naabrit kisukule. Ei, ma hakkasin nagu sa hakkad vetruma. Mis mõttes? Nagu, no et see nagu... Kuidas ma, nagu et sa vetrud vaata nagu põlvedest lased jõnksutad. Okay. No, sest vaata mingites trennid, nagu ma käin ühes rühmatrennis käin veel ja siis seal on ka see, et nagu vetru, siis on see, et sa oled kükis ja siis sa nagu teed järjest nagu minikükk, et see on nagu vetrumine. Okay. Ja siis ma oligi seal ma mõtlesin, kuidas ma selle laua peal hakkan vetruma. Aga jõudnud jah, lõpuks harjusid ära. See on väga fun ja selles suhtes on minu arust nagu äge, et see ei nõua väga palju effortit, vähemalt minu jaoks mis mõttes kuidagi. Effortit? Et see on nagu hästi lihtne trenn, et kui sa näiteks oled algaja või ma ei tea, just alustad trennidega, siis nii see Fusion Pilates kui tavaline Pilates on nagu hea, sest see on siuke statsionaarne. See ei võta sind nagu nii läbi. Võhmale? Jaa, et minu jaoks on nagu pigem siuke hea tasakaalu trenn. Mul on sellega veits see, et nagu ma ei paindu üldse, vaata. Ma ei kujuta ette, mis ma teeks seal trennis. Nagu aga ega mul on sama, ma ei paindu ka. Nagu ma isegi ei saa oma varbeid katsuda, nagu ma vist nagu... Võib-olla see on pikad jalad lihtsalt. Ei, aga saad mul on terve elu see probleem olnud, et ma ei ole saanud katsuda ja nagu sellepärast ma mingid trennid olen enda jaoks nagu full vaata ära cancel, siis ma tean, et kui ma lähen sinna, siis ma lihtsalt nagu ei saa neid asju teha, sest mul lihtsalt keha ei võimalda seda. Võib-olla jah, kui ma teeksin venitan ennast mingi hullult kodus, no väga ei kotti see. Võib-olla su mingi uue aasta eesmärk peaks olema. See, et ma saan varbaid katsuda. Jaa, tavai. Võib-olla see ongi. Okei, ja siis järgmine aasta. Ma annan detsembris teada, kas ma sain oma varbaid ka ükskord katsuda või. Anna teada, kui sa saad need varbad kätte. No ma võin anda. Nii, et vaatame. Nad kindlasti teada, mis teie uue aasta lubadused on ka või eesmärgid. Me tahame juurde enda. Ja also me vahepeal tegime selle halvimate kingituste Instagrami story'd ja see oli ikka nii wild.
ma võin kiirelt mingid ette lugeda, sest et me ei teinudki lõpuks mitte mingisugust postitust, me tegime ühe ja siis meil kuidagi vajus see ära, sest et mina ei osanud neid kroppida sinna, aga ma kohe võin mõned ette lugeda, mis meil olid seal, ma muidugi nimes ei ütle, aga need olid lihtsalt nii naljakad nagu. Ja neid oli nii palju nagu, ma mõtlesin, et see on pigem halb juhus, kui sa saad nagu mingi halva kingituse. Aga siin oli nagu nii, siin on näiteks, et sain sünnipäevaks teadmised, kutt pettis mind. Siis keegi kirjutab vibe pildiga, pildil mina ja lambine koer. Siis on veekeedu kann, et tal oleks minu juures käies kergem endale kohvi teha. Veekeedu kann, siis miks see kohvimasin on kingi siis? Cheap. Muffini vorm, ma isegi ei küpseta. Oh my god. Aga vaata, osad kirjutasid seda ka, et nagu kui me panime neid stories, et muffini vorm just on nagu hea või mingi koogilabidas või mingi siuke, et nagu ma saan aru täiesti, kui sa oledki mingi küpsetaja, on ju, see meeldib sulle, siis see on nagu ülitore ja sa võib-olla hindad, et kui sul on mingi kvaliteetsed või ilusad tarvikud, on ju. Siin on nii haigeid asju. Keegi kirjutab, et esimene boyfriend kinkis mulle ruupori. Aga mis asja? Nagu need on probably need kingitused, mida nad on ise saanud ja siis nad kingivad edasi. Jaa, aga mida? Triikraud, sain teki ja padja. Mu eks kinkis mulle jõuludeks helkuri. Oh my god, see oli mu lemmik. Eks-kutt kinkis mulle aastapäevaks selle suure veibi, et seda ise kasutada. Jaa. Ma räägin, inimesed mõtlevad ainult enda peale, kui nad kingivad neid. Aga see on tegelikult nii haig, aga tead, see on vist kappelite probleem veits. Aga see minu arust nii oleneb sellest ka, et kas te olete nagu esiteks kaua te koos olete, olete tõsine teise suhe on või kas te just olite nagu mingi deitima hakanud või käima hakanud. Sest see on not see, mis paneb nagu selle mingi esimese latti. Jaa, true. Ja siis sa pead hakkama kogu aeg toppima seda. Jaa, aga nagu mingi ruuporit ei ole väga raske vist toppida nagu. Aga sa mida sa teed ruuporiga nagu? Nagu mida sa teed selle? Pane müüki. Ma ilmselgelt. Saad selle raha eest suhted mida ilusad. Igastahes, mul on väga kahju nendest, kes need kingitusi said. Kuidas sinu juurde kingitused olid see aasta? Normaalselt. Ei nagu midagi erilist. Ei nagu sellest nunno, mis ma ikka oskan öelda. Tore, armas. Sinu? Ei, mulle ka väga praktilised. Ma ei taha midagi välja tuua. Need olid head. Halba see ei olnud. Seda triikrauda ja pesuresti ei saanud. Nii, ja vähem seda ei saanud. Aga ma sain küll endale ühe selle... No see ei ole nüüd nagu mingi köögikombain, aga ma sain selle Ninja Portable blendri. Oh my god, see on äge. See on päris cool ja ma olen kasutanud seda. Soovitad, jah? Ma nagu tähendab, ilmselt ma ei ole kasutanud seda niimoodi, et ma nüüd lähen kuskile bussis hakkab et ma nagu ei blenderda on the go, on ja. Aga sa blenderdad enne? Aga ma blenderdan nagu, kodus, vaata, on ikka nagu nii lihtne. Esiteks see on täpselt nagu see on nagu väikses mõõdus, mitte ei ole see suur. Ja, et sa teed mingi topeltkogus. Suur kokteil on ja. Vaid see on nagu siuke pisikene täpselt, mis sa saad panna pudelisse või väiksesse klaasi. Et mu emme kinks ma selle, see on väga, väga tore. Okei, siis on skoor. Ja see on väga huvitav. Ma ei olnud kunagi nagu selle peale mõelnud. Aga... Mul on ka mingi nõme suur blender ja ma ei viitsi seda kunagi kasutada. Ja ongi see, sa ei viitsi seda, vaata, sa pead seal mingi... Pesema pärast. Pesema välja võtma, see võtab nii palju ruumi köögis. Ja see on mu kapp ära pandud, ma ei vaata seda isegi. Oh my god, siis ma sain ühe kingisöö, mida ma üldse ei oodanud. Kes on kuulnud teisi episoode, siis... Või ma isegi mäleta, millal me rääksime seda. Esimese episoodi rääksime kindlasti eelmine aasta. Aga mul see suhkruissi saatis mulle. Üks ma vaatan, et Amazoni pakk tuleb, ja ma kunagi nagu Amazonist ei telli ise niimoodi niisama, võib-olla mingi ühe korra on tellimist. Ja siis ma teadsin kohe, et ta saadab mulle midagi. Ja siis tuli see... see nii vääraks, nagu see on see fucking kaamera. Polaroid kaamera. Jumala fun, nagu ma terve jõuluõhtu pildistan. Jaa, aga vaata, sa teed selle ühe korra pildi ära ja siis rohkem ei kasuta. No ja nüüd ma panin selle kappi ära. Ja... no täpselt, see ongi vahet kappi ära ja sa ei vaata. No järgmised jõulu ma võtan uuesti. Igast te aitäh suhkruissi nagu. Jaa, ei, see oli nagu äge. Ma ei teadnud, et ma seda tahan, aga see oli väga fun.
kõik said ma ei tea, uut telefoni, ma ei tea, ükskõik mida nagu. ma soovisin uut tööd endale, nii et seda ta vist ei saa sulle pakkuda. Aga nagu Skandinaavia, nagu Rootsis ja Soomes ja Taanis nendes riikides on siuke traditsioon jõuludel, et tehakse riisiputru nii hommikul ja siis sinna peidetakse mandel ära. Ma olen kuulnud. Ja siis kõik nagu söövad putru ja siis see, kes saab enda sealt kausis selle mandli, siis sellel tuleb nagu väga hea aasta. Said mandli? Ja mina sain selle mandli. Päriselt said või? Ja nagu see oli niimoodi, me sööme kõik, on päris palju seal kõik, kes me sööme ja siis ma ütlesin, et oi praegu keegi saab selle mandli ja see ei ole mina nagu, siis ma lähen väga närvi. Siis ma võtan selle mandli ära ja siis jah, mul vedas ja ma sain selle mandli. Nad hirmuga panid selle sulle, ma arvan siis. Ma ei tea, ma nägin, kuidas see nagu pandi sinna potti ja segati hoolega. Aga jah, nii et ma usun, et tuleb hea aasta. Mandel söödud, tuju hea. Jah. Igastahes, ma ei tea, uue aasta lubadused või koolid said tehtud, kingitused said jagatud, kellel halvad, kellel head, nii et ma arvan, et selleks korraks on meil kõik ja hakkame ikka episoode välja andma iga 2 nädala tagant, nagu ikka, nii et kui te ei follow veel me Instagrami, siis tasub followda, sest et sealt te kuulete ja siis tööte up to date. Täpselt, või siis TikTokis, et seal me announceme enamasti asju, kui me midagi teeme ja YouTube'ist liiga kaua kadunud oleme. Nii et. Jup. Olge tubid. Davai ka. Ciao. Ciao.